dari Sabang sampai Merauke, dari timur sampai ke Talau, Indonesia tanah airku, Indomie seleraku. Goblok. Indomie, Indomie selera. Gimana lu kabarnya? Kamu nanya. Angsuran aman? Bruh. Memang babi yang kau nih. Di video kali ini saya akan camping masuk ke tengah hutan. Oke. Saya akan memberi tips gimana caranya terhindar dari angsuran lur. Ya, jadi yang masih punya angsuran, Goblok. yang masih pusing mikirin hutang, Memang babi yang kau tonton nih. video ini sampai selesai lur. Nah, Iya, nanti iya, saya iya, akan iya. bagikan tips-tipsnya. Sekarang kita istirahat bentar karena perjalanannya lumayan capek loh, dan ini masih jauh ke sana. Saya akan menelusuri sekitar sini, nanti kita lihat ada tempat yang cocok buat ngecamp. Oke. Nanti kita ke sana. Simak terus videonya ya lur. Jangan lupa subscribe. Bruh. Lanjut lur, masih jauh ke atas. Salam kameramen. Bruh. Aduh, hati-hati gue. Iya, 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 iya. Nah, dan kalian tahu di depan saya sudah ada apa? Saya sudah menemukan spot camping kali ini teman-teman. Dan kita lihat seperti apa penampakannya. Yuk. Buat hidupku lebih berarti. Nungguin ya. Memang babi yang kau nih. Cintamu senyaman mentari lagi. Kita camping di sini. Ada. Spotnya mantap ini lur. Cuma ini kayaknya agak merinding juga ini. Soalnya ini hutan masih bener-bener perawan lur. Goblok. Jadi kayaknya belum ada manusia yang kesini lur. Ya saya minta doanya lur ya, supaya camping kali ini berjalan dengan lancar dan bisa menghibur kalian semua. Iya, iya, Oke. iya, iya, iya. Terus pantengin ya. Siap. Oke, sekarang kita sudah sampai spot. Oke. Nah, sekarang seperti biasa kita siapkan dulu. Kita rakit tenda dulu. Iya, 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 Biar iya. nanti kita nanti malam tidur nyenyak loh. Cuma ini kayaknya setelah saya survei, ini juga rawan juga lur. Kalau hujan deras nanti bisa banjir. Orang kalap kita lur. Goblok. Oke, langsung kita bikin tenda lur. Oke, sekarang kita rakit tendanya lur. Nah, ini tenda masih pinjem lur. Barangkali nanti ada yang mau endorse apa gimana, siap lur, kerjasama lur. Nah, ini sementara nyewa dulu, belum ada budget lur. Iya, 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 iya. Pastinya di sini.
Oke. Sekarang tendanya sudah jadi lur. Ya. Seperti biasa lagu wajib. Setelah bikin tenda kita ngopi dulu lur. Biar cepet encer lur. Jangan mikirin setoran mulu lur. Ngopi dulu. Memang babi yang kau nih. Nih. Airnya langsung dari sumbernya lur. Nah, sini kameramen liatin. Ini cukup lur buat berdua. Sip, mantap. Oke. Kita nyalakan kompornya lur. No, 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 no. Baik. Oke lur, sekarang kita bikin kopi. Bagi nanti dulur yang mau disponsorin bisa japri. Memang babi yang kau nih. Oke, kita ngopi dulu mas bro. Buat hidupku lebih berarti. Mantap. Nungguin ya. Cintamu senyum mentari hati. Bruh. Emang paling enak itu ngopi Memang babi yang kau nih. di alam terbuka seperti ini bro. Kita ngopi dulu. Nanti setelah ini kita lanjut explore ke sana, ke atas. Nanti apa saja yang akan kita temui. Kamu nanya. Oke lanjut terus ya. Bruh. Jangan skip, jangan kemana-mana dulu. Goblok. Memang babi yang kau nih. Gimana lur? Masih keinget sama angsuran? Oke, tonton video ini terus ya lur. Bruh. Nanti saya akan berikan solusi kepada kalian gimana caranya melupakan angsuran atau tips-tipsnya. Oke, sekarang saya mau coba explore hutan ini. Kira-kira nanti kita temukan apa saja. Kamu nanya. Ya. Sekalian mau nyari kayu bakar lur. Biar nanti malam kita nggak kedinginan. Iya iya Oke, iya iya. langsung saja lur, gas. Hati-hati. Astagfirullah. Oke. Dari nyampe sini udah nemuin ini lur. Ini kira-kira tumbuhan apa ya ini ya lur ya? Oh ini kayaknya bunga lur. Goblok. Nggak bisa dimakan ini. Ya nanti kita jalan-jalan lagi. Nah ini lur, di sini juga ada pohon apa ini nggak tahu lur ya. Kalau di tempat kalian ada nggak ini kira-kira ini lur? Wah mantep iki kayaknya dipangan iki.
Oh, no, no, Wah, no, panganan no. ketek iki lur. Gak enak. Lanjut lur. Tak liatin lur. Jadi saya camping di bawah sana lur. Oke. Pas di bawah air terjun. Nah, mudah-mudahan tidak terjadi banjir ya lur ya. Jadi nanti besok saya mau coba ciblon di sana nanti lur. Kita berenang nanti di sana ya. Oke, kita lanjut ke atas dulu. Kita cari kayu bakar lur. Tempatnya bener-bener indah lur. Surga tersembunyi lur. Mantap lur. Seger tenan banyune lur. Mantap. Kita naik ke atas sana. Kita akan cari. Wes. Nah, ini juga ada tanaman ini lur, kayak pisang ini. Mirip seperti pisang, daunnya, batangnya, cuma ini kurcaci kayaknya ini lur. Goblok! Tapi ini kalau buat dijadikan tanaman hias di rumah, mantap ini lur. Tapi saya nggak mau ambil lah. Yuk lanjutlah. Bruh. Wah, tempatnya mantap, mantap. Bener-bener ini. Lanjut, lanjut. Tumbuhan lagi juga ini lur. Wah, bentuknya merah merona. Tumbuhannya seperti ini lur. Oh, no, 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 no. Pedes. Rasanya pedes. Lanjut. Jadi di sini saya tadi melihat ada ikan lur. Berarti di sungai ini ada habitatnya lur. Tahu ikan gabus atau ikan kutuk kalau di daerah saya itu namanya lur. Nah, nanti kalau camping selanjutnya saya akan coba bawa pancing lur. Nanti kita tes di sini ada ikannya apa enggak. Tapi saya tadi lihat, bener-bener saya lihat lur. Cuma kameramennya kelamaan itu tadi. Goblok! Oke, lanjut, lanjut. Oke. Kami. Hah? Nah, buat kayu ini cocok ini. Hah? Semakin ke atas, semakin naik pemandangan, semakin mantap lur. Mantap men. Pemandangannya semakin edan men. Goblok! Naik ke atas men. Oke teman-teman,
Oke lur, mungkin cukup sampai sini saja ya, nggak usah terlalu ke atas. Soalnya tadi saya mendengar suara raungan harimau lur, saya takut lur. Soalnya ini hutan masih perawan, hutan masih lindung lur. Goblok. Jadi di sini masih banyak binatang buasnya. Jadi nyampe sini nanti lain kali saya akan camping jauh lebih ke atas lagi lur. Oke, tetap ditonton ya, biar nggak kepikiran sama angsuran mulu lur. Iya, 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 iya. Dos, gandos, mantap. Oke lur, jadi nanti kalau semisal subscriber saya sudah mencapai 1000 lur, saya rencana akan mengundang teman-teman subscriber untuk camping bareng sama saya lur. Hanya jika kalian semua ingin camping bareng sama saya, explore hutan yang indah seperti ini, kalian harus subscribe lur. Oke? Iya, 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 iya. Oke, sekarang saya sudah dapat kayu bakarnya. Kita bikin api lur, buat masak-masak. Ini perut udah mulai keroncongan, biar kita ndak fokus sama angsuran ya lur. Goblok. Oke, jadi hari sudah sore lur, sudah mulai gelap. Nah, sekarang saya sudah selesai membuat api. Dan sekarang kita masak dulu lur, buat ganjel perut, biar nggak kepikiran sama setoran lur. Masak apa, Bang? Ini menunya kita bikin sate aja lur, yang praktis. Soalnya kalau masalah bumbu-bumbu saya kurang paham lur. Goblok. Ini ada daging sapi yang sisa kemarin. Kita potong-potong dulu. Angsuran rasa dipikir. Yang penting wayahe setoran ono lur. Iya, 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 iya. Keadaan sudah mulai gerimis ini lur. Oke. Mudah-mudahan nggak jadi hujan lah ya. Mantap. Oke, kita nyate dulu mas bro. Tarik. Mantap. Ini dia lur, definisinya Goblok. orang nggak mikirin angsuran itu seperti ini lur. Sombong amat. Jadi santai-santai. Oke. Oke, sepertinya sudah matang lur. Mari kita makan mas bro. Ini, men. Oke. Jadi ini sudah saya cuci. Oke. Kita taruh sini aja satenya lur. Wes. Masya Allah, nikmat mana yang kau dustakan. Bener-bener ini. Kita kasih jambangnya dulu, bawang merah. Belajar masak lur. Oke, kita kasih kecap dulu mas bro. Sip. Nah. Mantap. Dari kelihatan ini.
Ini dia teman-teman di balik layarnya untuk hasil video yang kemarin. Waduh, saya omelin teman-teman, bener-bener goblok. Sudah saya kasih tahu cara ISO-nya seperti apa. Terus frame rate-nya gimana. Ya mudeng-mudeng lur. Memang babi yang kau nih. Ya alhamdulillah udah mantep kayaknya. Nanti coba nanti dilihat hasilnya kayak apa. Oke. Makan lur. Bruh. Empuk. Jadi ini dia salah satu definisinya. Definisi bahwa cara menghindar angsuran lur. Kita bawa healing ke hutan, Oke. terus kita bakar-bakar, Memang babi yang kau nih. masak-masak di hutan, camping. Angsuran hilang kabeh. Bruh. Rakimutan belas. Iya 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 iya. Iya. Tenang, nanti saya bagi tipsnya lagi. Ini baru yang terkecil lur. Jadi saya tadi di atas sana melihat ada seekor harimau lur. Jual dari sana di atas. Harimau semalam itu ada yang datang lur. Nggak tahu itu makhluk apa, hewan apa itu mengendus-endus lur.